асхьабаш, табиӀинаш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабаш дагабогӀуш, дага а богӀуш заманашкахь хилла бу. МуӀтасим паччахь ву, тӀаккха Умави паччахь, шорта паччахь хилла, юха Ӏаббаси паччахь, иштта хьабаьхкина уьш баьхьашаш. Оцу МуӀтасим паччахь замангахь, оцу Византи олучу меттехь ийман диллина цхьа бусулба йоӀ хиллера. Бусулба йоӀ. Къаьмнашка доьзна ма дац ийман, ислам дин. Массо а халкъашка, адамашка а, жинашка а доссийна ду ислам дин, Дала Къуръан, Мухьаммад йоӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏаьржа башха вац, ткъе башха вац, лекхий, лохий башха вац, Ӏаьрбо, суьйлий башха вац, нохчий, гӀалгӀий башха вац цигахь. «Инна акрамакум Ӏиндаллахи атқакум», Дала бохуш вац. Шу гӀоле верг, лераме Далла гергахь верг, Делах кхерар дукха дерг ву боху. Делах кхерар дукха дерг и ву шух лераме. Аса тӀе а доьгӀна, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ла фадла лил Ӏарабийи Ӏалал аӀжами илла бит-такъва». Ӏаьрбочун кхечу къомах вара аьлла, кхечу къомах тоьлла вац иза Делах кхерарца. Делах кхоьруш верг тоьлла ву-кх. Оцу МуӀтасим заманахь оцу Византи олучу пачхьалкхехь Ӏаьрбо ца хилла иза, кхечу къомах яц иза, делахь бусулба йоӀ ю-кх иза. Хьенан къомах елахь. Ийман диллина, шен бусулба хила ма-дезза духарца а лелаш цхьа бусулба йоӀ хиллера, Дала шена цхьа хазалла еллачара. Оцу Византи волуш болчу паччахьех, императорш олу царах. Оцу цхьана паччахьо шен оцу гуламца шен дӀавоьдуш волу, оцу йоӀах шен бӀаьрг кхаьчна мила ву аьлла хаьттина хиллера. Иштта-иштта Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, цуьнан динехь йолуш цхьа зуда ю иза кху махкара. Цо ийман диллина кхуза, иштта йохк-экарш хилла-кх наха нах цхьа даим баккхалш. Цигахь ийман диллина хилла оцу йоӀа цхьана хьехамехь, шена ладугӀуш хезчахь, хьекъал ира долчу. Амма оцу керста стага хьагӀ лаьцна, дӀакъовлаелча, вайна ма-хаъара, тӀулг бу-кх жовхӀар, хӀурда чуьра хьабаьхкина. Делахь оцу хӀурда чохь лаьтташ болу дела мехала буй вайна хьалабаккха хала хилар, лаьттах Ӏуьйхкуш долу тӀулг яла. Оцу кеппара масал ду и дӀакъовлаелла шен бусулба лелаш йолу зуда, кхиболчу тӀулгашна жовхӀар санна, сийлахь лоруш, Далла гергахь, нахана гергахь. Иштта оцу Византи паччахьо нуьцкъала хьалаьцна дӀайигнера йоӀ шена. И дӀайигчу хенахь ша жӀаьлеш санна, хӀинца вай кегийчу наха идош болу йоӀарий санна тӀекхетта цара, мохь хьоькхуш, кхин а еш йоӀ дӀайигнера цара. Тахана буьгуш иштта дӀа. ДӀаюгучу хенахь оцу йоӀа мохь хьаькхна хиллера: «Ва ислама! ХӀай шен ислам дин! Ва МуӀтасима! ХӀай бусулбанех паччахь МуӀтасим!» – бохуш, мохь хьоькхуш дӀайигнера йоӀ. Цигахь бусулба нах бац Ӏаш. Берриг керста нах бу, Византи йоккха пачхьалкх ю, доккха ницкъ бу церан. Цара и нуьцкъала дӀайигира, делахь нахана хезира цо хьаькхна болу мохь. Цигахь цунна орцахвала бусулба стаг вацара цунна тӀехула. Цу пачхьалкхера йохк-эцарш еш болу нах бусулбанех пачхьалкхе хьакхаьчча хенахь цара дийцира, шайн эладитанаш санна къамеле дуьйцуш цхьамма царах волчара элира, шена хезира МуӀтасим цӀераш йолу бусулбанехе орца доьхуш, ийман диллина шайн пачхьалкхе йоӀ, шайн паччахьо нуьцкъала дӀаюьгуш яра шена. И шайна хезна болуш болу бусулба нах, и бен церан коьрта хаттар а дацара, дӀахьоьвда, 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 оцу паччахь волчу дӀакхечира МуӀтасиман тӀе. Вайн ма-хаъара, деношкахь, буьйсанашкахь некъ барх, беттанашкахь некъ барх, даккхий латтанаш дара бусулбанашна цу хенахь дара, хьан паччахь. МуӀтасим паччахьан тӀе хабар кхачо бахара, цуьнан заман бусулба нах цара дийцира: «ХӀай МуӀтасим, хилларг хаьий хьуна? Бусулбанех эскар эшийна, цу ма юьхь йоьхна ду». Кхин а доккханиг хилла вайна. Вай бусулба нах эшарал доккха хӀун ду вайна тӀедала? Вай бусулба йолуш йолу йиш, керстанех паччахьо нуьцкъала вайга орца доьхуш йолуш дӀайигина аьлла, и хаийта баьхкина шаьш. Цара хьавалий, и стаг, хӀокху стага шена гина бах, хӀокху стага бах аьлла, тешаллаш хӀиттийна. Ша Ӏаш волчу Ӏарш тӀера, трон эр ду-кх вай шен гӀант долу, оцу тӀера лаьтта охьа а хиъна, мохь белира боху МуӀтасим паччахь. ВаллахӀи, ша Делах дуй бу-кх. Ша кхузахь хӀокху нехан, бусалбачу нехан белхаш ойла еш, ша хьоьжуш мел ву, оцу хӀуманна цкъа ойла а ца йинера ша, бусалба йолчу йоӀана тӀекховдаваьхьаш стаг хӀокху дуьнен тӀехь хир вара дага а ца деънера шена цкъа. Оцу паччахьо хӀун боху тӀаккха? Хьавала вешин кехат яздеш волу писар. Хьавалавина дӀаязде элира цо. Вайн тахана истори ешча, тарих чохь дуккха а го, паччахьаш вовшийн кхехьийтина кехаташ. Иштта-иштта сийлахьчу ненан кӀант, иштта-иштта дай болчу паччахьийн тӀаьхьенан кӀант олуш хаставо паччахьаш. МуӀтасим паччахьо оцу йоӀана цо тӀекховдар бахьана долуш, цуьнан сийсазвеш, цу паччахье муха яздина кехат? Вай хьакха юуш йолу боьха хӀума. Сийсазвеш. Хьайн дайшкахь дай муьлш бу ца хууш, шайн наной боьха болу, тӀаьхьенах йолу боьха